Dolok bahai tongpai, kha khayo kaham tongpai na lamsogo haino hai ani second YouTube channel o. Dolok hinkhe norok sawi de mano je thangnai 7 May, je 7 tarik o ta, 7 tarik ni horni 1:45 o Pakistan terrorist rokno borok je camp tong ere bang a camp o pura noita camp no India ni force rok thangwi pura attack khaipai, pura ses khaipai kawi phaikha. Tai Operation Sindoor ni je mission no complete khai phaikha. But miya phoro to 8 May no saiman dolok, miya phoro sairigo Pakistan rok bo bong yang ni je terrorist rok si bwtharjak borok tai phuruk tong sinai hai de borok bo haino hai India o Pakistan rok bo drone tai missile bai India no belai kheno attack khaina nangkha thangnai miya phoro horo drone tai missile ni bisingtwi India no borok attack khaina naikha ta. Haiphano India rok borok je drone tai je missile rok no India phaising je Pakistan no kogwi rohormano India rok jaga tongwi no pura borok no pura joto ses khai pai rwkha ta. Je India rok ni aro to S-400 tongo norok sai mano, abono Sudarshan Chakra bo hinwi hinjago, India rok abono Russia ni twi phaimani. Pakistan rok jesuk je miya phoro miya horo nokha saka twi je rohormani, je borok je drone twi missile rohormani abono bebak no India ni force rok abono kok paini joto ses khai pai rwkha. Tai hinkhe dolok nok sawi bo mano miya thangnai Delhi versus Punjab ni match je Dharamshala o wngjakmani ta. A match choli tongphuru je nokha saka aswk mankhe je missile rok oborok drone rok phaikha. Aphuru Punjab rok bat romwi tongo je 10 over choli tongo ta. Hinkhe Indian borok saimankha abo kubui no a Pakistan ni borok si India no attack khainani try khaikha hinwi aphuru no IPL match no mwthakjaknani nangkha. India rok aphuru no joto light no pura off khaipai tongkha. Tamo hinba je light rok no muchungwi tongkha chungma nukha khe Pakistan rok India no attack khainani bak teibo andas manna haini bagwi light bwtharpai miya phuru IPL match o light bwtharpai ma tongkha. Light bwtharjak hinkhe borok kunu je idea tongglak o jaga borok tong hinwi borok a jaga haini phano je guli rok missile kunu phano khiklai manglak haini bagwi miya phuru light off khai ma tongkha. Abono karwi bo dol rok Ayodhya tei je kotor kotor mondir je rangchak bai swnamjak abono gwnang si a jaga o gwnang si light rok no joto off khai ma tongkha. Tamo hinba light off khai hinkhe borok a je Dharamshala je kunu jaga ni je rangchak ni mondir rok tongmani abono phano borok missile rok bai pura attack khai ses khai rwnai. Haini bagwi no off khai ma tongkha light rok. Borok jate idea maya twi jate a jaga i jaga hin borok kokani borok ni kunu idea ongya twi hinwi light off khai ma rikha. Abono nugwi nai chini je PM Narendra Modi bo belai kheno jolijak kha, haini bagwi bo tak teibo kok saklai rikha je borok saya sokyawi omo hai khe attack khaimani oboni teibo se bo dangerous khe Pakistan rokno aboni badla nanai hinwi bo saklai rikha. Hinkhe dolok chwngbo obono naisingwi tongo je chini PM Modi bahai khe bo Pakistan no badla nanai obono chwngbo naisingwi tongo. Tai bwskango tamo India Pakistan ta bulai kha khe sa painai dolok nok tamo hinwi wansok India Pakistan no borokni je okat phunugwi de rimano. Dolok nok tamo wansok tola comment khai sadi tai dolok omo haino je India Pakistan jekunu koklai kha jekunu wngkha obono joto update mana muchungkhe tabukno chini channel no subscribe khaidi. Malai chwng tei kisa next video o.